Extra action game. Ya, qarakeń, eksklyuziv. Gaming hám bir komanda házir SF. Sonı kiriw kerek. Áytewir, sol balalar menen oynasam bola ma, eken? Da, hámmesi menen oynasam boladı, jigitler. Degen menen, tegi birdey bolǵan jerge kirmeńler, shıǵarıp jiberiwimiz múmkin, sebebi tegi birdey bolǵanlardı, erte kirip jaylasqanlardı biz húrmet etemiz, qollaymız. Nukus gazdi granataǵa túsiriwde. Qoy! Ózi ǵoy, если что. Так, jigitler, уже Limits komandası топ-1. Jáne kim kerek, jigitler? Qaysı Átteń, kún aldı, Cezar. Átteń, kózimiz tiyip qaldı, jigitler. Layk basamız, jigitler, qollaymız, podpiska basıp qoyıńlar, jigitler. Usı jerdemiz, usı jerdemiz. Ax, minus. Birew tómen deydi, joqarı deydi, smyalka, jigitler. Kettik, Maman sıyladı. Mamanda eki duo, bir solo. Degen menen, keshegi jaǵdayda usılay jaǵday bolıp qaldı. Eki duo, eki, dep maqtap atır, Khomchikti. VSS Karimov, jigitler, qollap atsańızlar, EQShdan keyin. Qalay boldı? Sorańız bolmasa. VSS. Zona RK komandasında edi, jigitler, RK Volpes komandasında edi. Qáte túsinbeń. Báribir júgiriwge májbúr boldı 95 komandası. I biraq erterek júgirip qoydı. Biraq birimlep júgirmew kerek edi, barlıǵı júgiriw kerek edi. Ili bolmasa qáydem, birew-birewin jawıw kerek pe?